Takut bukuk song ani te norak ni barak mo ya farmano tublai sa apa kaito ni tani yajak na tui ke surilai di Mini mung lao da gơi te chúng ta sa ơi Mini te mini mo tha ku tani hampani bagai Mini yang ni parama sa ya satu fai di surilayano ho subrai nini hamari vai chung manmani o lialino yajak jadi nini kairok mani fan bai o tutuma katha chungno fight playa khatung mano tut rathung Srima chini subrai Jesus Kristo ni mungoi Amen subrai norak bai tong tung Mini mo bai tong norak nikano tisadi subrai kai tisaka Pairi chini subrai kaito no hambai relainai abo sole amani no aba kubui no soite nangmani no chini klaitai te chini mutang jakma jefru te jethani bo kathar kuk afa nini kachung sa sadla Jesus Kristo ni blessing te nono hambai renani nini kok thai Jesus Kristo jeni blessing te nung bebak no snamka chini mutang naisa te manfrum naisa hunai roholka fola kutar bai manungai sikli achai ka nini muchung mano chupung suk mani blessing te nini bagai kutar bosong kaisa no bo songsaja songsaka toi mong sok moroi tansa ma omono nadi norok jotono te omono shadi tamni hinga omo ungka ani besar norak ni bagai ya perui rejagana mo ungka ani butoi ni kure kethal te pai playa smai ni butoi o butoi ni norak ni te kubang mani sumsok naka jakna bagai luklai jagano ano moito narak na bagai omono laidi nini selang haike nini buskango bachana chukruma bai nono chung hambai rui yafar jawo o subrai langmani o awang no tei mutang jaknai kurino koino na ke chung suriwo Kristo ni besak tei butrino tukma bai fola utar bai chung tum saklai jatung wo subrai sinsar nangoi firjak nini motano moito klayui chini Pope Francis chini Bishop Lumen te beba ko chai song bai baksa nini motano hamjak mani supunjuk mawo tubujadi mutang jak flayan hunui ka chungui lenglama kotor mukproi manjak sini kajani thakut bukuk no te nini kai rok mawo tuijanai bebak no moitok lai jadi borok no nini chunsasa pohoro langsok jadi nini kairok ma chukno bo rujadi हम सजग सिकली मेरी काइतो निबुमा हम सजग जोसेफ बिनी लोगेसन हम सजग संगरोक ते मोल ब्रोमनो निनी कतुंगमाओ तुंगनाई सोलंदे रोक बाई बाक्सा चुंगो फाइ प्लेया लंगमानो थुंगुई निनी सजला जिसु क्रिस्तो निमुई नोनो चुंग ससा के लोबुई तुंग माना थुई Boni tui dei boni loge dei boni besingo O kai to gublai safa Pola kutar bai kurungoi Bebak sensasa bai burung Kusung kusung minino Ngutang maisani tagi mate kutar ferung ma bai Sengsejak no cum katerui sao
Wujud na ni apa? Nini muka sulisatu, nini apa itu? Nini musuh Yesusna omahai omahumtum, salun namni sadai ini semua jadi. Kami akan naik untuk senarate, untuk senarate. Senang kepada bukti yang diangkat. Subrai nono surisano bebag hamia yakni chungno katerbi. Subrai ni kakchang ma jeffrebo norok bai tongtung. Nini pala tongtung. Kaitor ni merasa ulai nai sensar ni sumsok na tlang nai sa merasa ni samung pandawo renjak borok ham sejak Subraya Sudaya, Nangani Mahatari, Kopai Sansi Sori, Nini Kopai Nani Kolam Sarana. जिसु ने वाहन ते बुथिनो यासन ने बगई अंको जाओ वन पूरे
नोंसोरनो नुफुं स्रामदि हिनै नुफुं स्रामदि हिनै थानसा ख्लायमानि बागै थानसा ख्लायमानि बागै नन जों हामबाय रुओ नन जों हामबाय रुओ निनि हामजागमानि पहरनि बिसिंतै निनि हामजागमानि पहरनि बिसिंतै सिनि नुफुंनो तंथंमाते खाकसांमानि नबारबाय तंथंमाते खाकसांमानि नबारबाय गोसां ख्लाय तिसानानि जोंनो चुबाचु रोजादि जोंनो निनि एलेम ते फानबाय सुफुंगै निनि रायदानो नारागै माननाय बरक सोनामजादि सिनि बेबाग वानामा ककथाय खा खामारक निनि याकुं तलाव बेरावै याफार जावो हामजागमावो थानसाके तंमानातै हामारि रोदि हामजागमा गोनांखायतर निनि हामजागमा बाय हामसाजा ख्लायनाबाय जों नन हामबाय याफार जावो सिनि सुरिमा सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि मुंगै आमेन Nini sajlani satuk jak mungni moito tongklainai mukhumung hunoi o sakramano chung yajaka sabaya hamjakma bai bo rumani o yafai chini mutang jakna lama angsitun surima chini subrai Jesu Kristo ni mungoi amen subrai norak bai tongtong ni khala bai tongtong kublai sakaitor afa sajla tei falakutar norok no hamari ratun amen tanglai di barat magatar baikha Asba musangla asba gothogla asba musangla asba gothogla
Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Sai sung tong lai mani cứ nơi cái sa ti ni kha Sai sung tong lai mani cứ nơi cái sa ti ni kha Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Kusu khasimino Hei sai nei song zago Kusu khasimino Hei sai nei song zago Kai tor song ro ma rok no Ke botas kath Kusu khasimino Hei sai nei song zago Kusu khasimino Hei sai nei song zago Kai tor song ro ma rok no Ke botas kath Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái sa ti ni Sering aja. Sering pada pulang kono. Karo ya ho. Tang kan. Di wasang ham ho ya wi. Oi baji kasih hari ora. Gamsa ka param bor sa tung khoi ro. 찾아. 나이 매너 나나 그건 왜 그래 또 그냥 Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Nu khung ka ham ti sa ui Hamari no man thun Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Nu khung ka ham ti sa ui Hamari no man phung Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái sa ti ni kha Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái sa ti ni kha Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Asek ba musang la Asek ba gothok la Asek ba musang la Asek ba gothok la Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela Kai tersong wiro maro aseng nai thok tela